Lalo methan pu abang lalo. Karbi an methan pu abang lalo, methan kethi pu abang lalo. Pini ake pon methan kethi. Ang kedo adim ke. Kedo adim ke. Kedo police rep. Malo, malo le, dami thana damo baki ke. আপোনাৰ মানুহক যে আমি কুকুৰ চালা মৰি গৈছে, আমি বজাৰ বন্ধ কেলে কৰিম? এনেকৈ ক'লে আপুনি বেয়া লাগিব নে ভাল লাগিব কওকচোন? হা? তেনেহ'লে নাই, একো কোৱা নাই। আমি তাৰ পৰা লৈ আহিম। ওলাই দে, ওলাই দে। ওলাই, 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 ওলাই। ভালদৰে কথা পাতক। কওক, আমি কথা পাতি আছে আপোনাৰ। এনেকা নহয়। মাইকী মানুহ কাৰণে এখন লাজ নকৰিবি। মাইকী মানুহ কাৰণে এখন লাজ নকৰিবি। কিয়? কিয়? মাইকী মানুহ কাৰণে এখন লাজ নকৰিবি। হুলস্থুল নকৰিবি, হুলস্থুল নকৰিবি ইয়াত। মৰাণ, হুলস্থুল কিয় কৰিছ? হুলস্থুল কিয় কৰিছ? হুলস্থুল কিয় কৰিছ? সেইটো কৈছো। হুলস্থুল তেতিয়াৰ পৰা আমি কৈছো, তাক আমি কথা এতিয়া মই ডিপু থানা লৈ যাব কৈছো, কিয় প্ৰব্লেম? ডিপু থানা। তেতিয়াৰ পৰা আমি এতিয়া বুজি লওঁ বুলিয়ে কৈছো। আপোনাক ডিষ্টাৰ্ব দিয়া নাই। আমি তেতিয়াৰ পৰা একো নাই। Amonit amen chini di ma da. Amonit amen chini di. এনেকুৱা কেনেকুৱা হ'ব? হয়, ৰ'ব, কথাটো শুনক আপুনি। ৰ'ব, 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 ৰ'ব। আৰে, কথাটো শুনি লওক। এই ভাইটি, পলাব দিছে, সেই কোৱা মানুহ কাৰণে পলাব দিছে। আপোনাক চা, হা। আমি এতিয়া আপোনাক এটা, আপোনাক ভৰসা কৰিলোঁ, ঠিক আছে? এই ভৰসাটো কিন্তু আপোনালোকে বাই চান্স যদি কেতিয়াবা যদি এৰি দিয়াৰ কাৰণে আমিতো মানে আপোনাক মানে এৰি দিম কিয় নহয়? তহঁতে কাগজ ফৰ্মেলিটি যাব লাগিব না। তহঁতক কিবা কৈছে, তেতিয়াহ'লে লিখিত কাগজ দিয়ক আমাক। নাই, এতিয়াতো আমি লিখি দিয়ে, Yes, আপোনালোকে ৰিপৰ্ট সেইটোৱে কথা। গতিকে এতিয়া কথা হ'ল কি, কি কৈছে, কি কোৱা নাই, ময়ো গম পোৱা নাই। আপোনালোকে জানে, হয় না? গতিকে আপোনালোকে লিগেলি এটা দিয়ক, ঠিক আছে? লিগেলি এটা দিয়ক, আমি তাত কি একশ্যন ল'ব লাগে ল'ম। গতিকে আমি মানুহ ধৰিছে, আমি ঠিক আছে? এতিয়া কথা হ'ল কি, কাৰোবাৰ কাৰণে আপোনালোকে এনেই এটা আপোনালোকৰ এটা একশ্যন কেছ ল'ব, সেইটো কৰিব নালাগে। ঠিক আছে? এনেকুৱা ডাঙৰ ডাঙৰ ঘটনা হৈছে আমাৰ ইয়াত, কিমান মানুহ জেলত গৈছে, হয় নে নহয়? গতিকে এতিয়া মানুহটো যদি আপোনালোকে মাৰি পেলাই দিয়ে কোনোবাই, চব মানুহটো জেলে যাব, গম পাইছে? গতিকে এইটো কাম নকৰিব। মাৰা বুলিতো আমিতো নামাৰো। এই হিচাপত মানে আমি মানে এতিয়া ভাবিছো এইটো আৰু। ভাবিছো, এইটোৱে ভাবিছো। তই নকৰিলে কি হ'ব? বেলেগে কৰা মানুহ আছে না খঙত। গতিকে এটা কাম কৰিবি, দৰখাস্ত এটা কাগজ দে আমাক, আমি হেৰি কৰিম। আপোনালোকে তলত যাওক, তলত যাওক, তলত। Atum itum aphan nangkipu ke chokche lake neli ke. Lason aron ke neli ke chokche. Methang alongri along nanglodun koksi Karbi atum aphan methang kithi pu ke, kipu ke lason ke nelitum ke kroikre. Kenep ta nelitum so-arlo atum si keneplo, ha power house pen si dak kevanlo. Kumayang hon time, Bimol Das, he, Bimol. Bimol pune, pine Bimol pune. Non hati pulang chitinge detlo, menda puver ke det mati. Bimol Lat ta, Bimol Lat. Lasi nelitum ke kardep long ta thikana kardep pulo. Sita melongledetlo, police ta inut do. Police ta so-arlo atum aphan, alang latum aphan, bang soparok aphan ke nelitum kardep pu alang so-arlo aphan si phit phit doi phit phit detlo. Lason kipu ke chokche, alang lason rai nangne ke. Doi phit phit detlo, so-arlo aphan, soparok aphan keponlo. Tame laso police aphan ta nangtum kopilo kipuji ke? Pulongle bang damjulo ke, nanglodun longle pukoklo ke, harlodun longledetlo ke. Methang si kithi pu, manu na, itum manu mora nahoi, kuta he morise pusi kipulo. Kuta morise. Oh. Monit kali mante methang si kithi pusi puronglo ke ante. Manu nahoi, kuta morise bole he koise aro. Eneka manu. Amatsi bon chikuri bomlo, ijon amethan thilo, amatsi bojar bon chek. Methan kithi ajoine si bojar kebon pusi kipu. Laso ajoine si nelitum kenep do. Laso. Amonit amen ma neli chinine, ta police amonit. Amonit. Police amonit ta amen neli. Bengali amonit sita amen chinine. Etia non pipo nelitum. Pipela. Non pipo. বহুত বেয়া পাইছো, এনেকুৱা মানে তাক আমি বহুত কণ্ডেম কৰিলো। Cholo ma. To, tangte kado hena kardom pajirlo, aphrangsi media atum aphan kardom. Pini ladak, lapu-an amuluk kachingrum nang dak Diphu Town Committee outpost along. Alamthe ke lapu-an lo, ilitum dak Diphu Town Committee along aphrang kecherapdun bom inut Terang sangho kehai, ilitum Karbi amonit, alangli chevoi juilo. Labangso kachevoi apotsi pini arni adap ghonta isi apharman kangkir phalo Diphu Town Committee pen. Laso apor ahut, laso kangkir ahut, inut power house Diphu a-line along alangli phone pen dambom kachingki ponbom adhu arjulonglo. Komane abangphu bangphu along arjulo. Kopi apot, kopi athesi pini Diphu ahithi kangkir-iklo pulo. Bonsitame alangli bang phone along kethak ke, pini ke methan thilo apotsi nelitum Diphu ahithi kangkir kepha pusi alangli bang nangpachethangpi. Lasi nelitum ning duklo, alangli amonit amen ke nelitum chinine, bonsitame nimarli atum pen, nelitum akorte atum pen achelang chelangsi alangphan nepcheklo, non dak outpost alongsi dolo, alangliphan daksi non bilo, lapen ke nelitum non FIR bang tame tokbomlo, FIR pipo, alangphan, nelitum Karbi akhei aphan, nelitum Karbi akhei aphan methan pen nangpangbar apot, nelitum ning duklo, lapen ke laphan condemn lo nelitum. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat aphan sitame hamphang asong pen kedanglok kaprek kaprek, kadokave political asong puna kadokave aphan tame choningrilo. Lason puthot iphrang vangji nangpupo longledetji aphan, labangso amonit aphan non kangsai ahokpet kangsai kelongji aphan kadokave rat det sitame nangchetongdunpo nangcherampo pusi ning thelo lapen ke labangso media through pensi choningridunlo. ne karju dolang. Lo kevan he. Tovar kevan along ke, amatsi ke neli abang ke halaso police aphan neli abang ke achoi tum un helo. Achoi tum helo pu than arlo kevan pu along ke neliphan abang ke. Hala kethe keding a police ta, laso police abang ke di neliphan ari pen nangdoi phitphit detlo. Amat ke neli ta kroikre detlo. Arleng amonit aphansi methansi kethe pusi ne kipu mati. Nening kejangje amatsi ne ta ning sentiment ma ekdom halaso police aphan ta angko neli ta doipon phitphit detlo. Lasi ke neliphan abang ke armu ta kang lo ma neliphan abang ke neli ri na ta nangdoi phitphit detlo. Lasi amat ke lapu-an le alang atum nangkechepangtang mati di. Monit kethe, ili arleng kethe, set la alang methansi kethe pu ansi la ana alangtum nangningje mati. Alangtum abang ke ladak pus, Dongkam he, siri hin thuna kevanpo nangkepatu po pulo laso amonit aphan he. Amatsi ke nelitum abang kroikre detlo, neli abang ke amonit aphan ta chini mati. Hodai ta vangbom an pen civil dress nang-enbom mati rak he. Amatsi ke neli abang ke o laso sarbura ma jo lasi lason keningje ma pu amatsi kevanlo abang ke neli abang ke pu achoi ripdun loklo anung he. Achoi ripdun lok abang ke neli abang ke lapu nangdoidun phitphit detlo. Anke hala police inut abang ke pini nangtum arloso atum la nangpinidun ri, nangtum hulostul dun ri, pajalo he. Amatsi ke neli ta kroikre pu nang ke thana arlo nang ke neli ta dunpin along ke lapu doipon thotthot. Nangli pinso amonit aso arlo aphan ke papu longde. Lasi tame nangliphan papu det mati. Si nanglitum ahin mati. Labang ke alangli hedi laso amonit aphan ta neli ning jangje ungtang ui mati. La alang ke hedi lapen amat hong ta nangchonai helo. La neliphan lapu nangdoi phitphit detlo mati. Neli ta ning jangje amahang langplak langplaklo mati. Non anta hong nangchonai he lasi lason amonit aphan ke so arlo aphan set ta phi, thang, amat avepin si alangle lason akeningjepo alangphan ta unding sai vek nangji pusi neli nanglitum media angno sitame neli nanglitum aphan choningrilo. Ante laso police aphan nanglitum lamhoi kipi lason sisi dolo ma? Laso police aphan ke hedi un pulo tangte rat atum jongsi na nang pini chedondun alangtum